Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс ӕмӕ Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Россети Северный Кавказы къорды энергетиктӕ сгарынц Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕты индивидуалон нымайӕн прибортӕ. Ацы куыст райдыдта абон ӕмӕ ахӕсдзӕн ӕртынӕм ноябрьмӕ. Сӕрмагонд кусӕг къордтӕм хауынц куыд энергиуӕйгӕнӕг, афтӕ электрон хызты куыстуӕтты минӕвӕрттӕ дӕр. Энергетиктӕ пайдагӕнджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ уадзой энергон куыстуӕтты кусджыты прибортӕм бакӕсын. Куыстуат Россети Северный Кавказ-ы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй приборты бӕрӕггӕнӕнтӕм цӕстдарыны куыстӕн ис стыр социалон ӕмӕ экономикон ахадындзинад. Ахсджиаг у, энергетиктӕ ӕмӕ пайдагӕнджытӕм-иу ӕмхуызон бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд уа, уый. Арӕх та вӕййы афтӕ, ӕмӕ нымайӕн приборы бӕрӕггӕнӕнтӕ энергон куыстуатмӕ ӕмӕ пайдагӕнӕгмӕ вӕййынц алыхуызон. Ахӕм уавӕрӕн ис алы аххосӕгтӕ, хӕлд счетчикӕй райдай ӕмӕ дӕфтытӕй фӕуы. Специалисттӕ цы куыст кӕнынц, уымӕн йӕ сӕйраг хӕс у уыцы уавӕртӕй бахизын ӕмӕ сӕйдтытӕ ма руадзын. Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой физкультурон-спортивон комплекс ГТО-йы хуыздӕр хатдзӕгтӕ чи равдыста, уыдоны. Кадджын мадзал уыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Сарӕзта йӕ горӕты фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитет. Сгуыхты нысантӕ алыхуызон ахуыргӕнӕндӕтты ахуырдзаутӕн радта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бӕройты Хасан. Сывӕллӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой номдзыд тхэквондисттӕ, бирӕ ӕркастыты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ лауреаттӕ, стӕй зындгонд футболисттӕ. Се хсӕн Цакоты Сӕрмӕт, Челӕхсаты Анисия, Мӕхъиты Алан, Теблойты Анатолий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бӕройты Хасан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ГТО-йы домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнг профессионалон спортсмен уӕвын нӕ хъӕуы. Фаг у ӕрвылбон физкультурӕйӕн гыццыл рӕстӕг рахай кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй радтой 42 сызгъӕрин мӕй нысаны. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн ӕппӕтуӕрӕсеон физкультурон-спортивон комплекс «Готов к труду и обороне» у нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хъомылады ӕххӕст программӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у дзыллон спорт рӕзын кӕнын ӕмӕ ӕнӕниз наци хъомыл кӕнын. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты техникумтӕ ӕмӕ колледжты рауагъдонтӕн ӕххуыс кӕндзӕн Уӕрӕсейы фӕллойы министрад. Йӕ кусджытӕ сӕ хъус дардзысты, цавӕр къабазы кусынц рауагъдонтӕ ӕмӕ сӕ мызд цас у, уымӕ. Профилон министрады кусджытӕ ацы хъуыддагмӕ кӕсдзысты цалдӕр азы дӕргъы. Уыимӕ ма ӕмгуыст кӕндзысты Пенсион фонд ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытимӕ. Мониторинджы рӕстӕг спайда кӕндзысты федералон реестры документтӕй, ахуырады, фӕллойадон фӕлтӕрддзинад ӕмӕ уӕгъд ваканситы нымӕцӕй дӕр. Куыстдӕттыны къабазы уыцы архайдӕн уыдзӕн йӕхи хъомыс. Кусджытӕ ӕмӕ куыстмӕ чи исы, уыдоны тыххӕй информаци уыдзӕн фылдӕр. Абитуриенттӕн ӕнцондӕр уыдзӕн фидӕны дӕсныйад равзарын. Финляндийы хицауады уӕнгтӕ курдиат балӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг бастдзинӕдты хайадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Толдзгуынмӕ ввахс немыцӕгтӕ цы бынӕттон цӕрджытӕ амардтой, уыдоны стӕгдартӕ ссарын ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ сбӕрӕг кӕнын. Немыцаг дивизийы уӕд службӕ кодтой финаг хӕстонтӕ дӕр. Уыдон немыцӕгтимӕ 35 декабры 1942 азы амардтой авд бынӕттон цӕрӕджы. Хъӕуы цӕрджытыл йӕ къух чи систа, уыдоны хсӕн уыдысты финаг хӕстонтӕ дӕр. Финляндийы минӕвӕрттӕ уый тыххӕй базыдтой немыцаг салдаттӕй, Толдзгуыны чи уыд, уыдоны мысинӕгтӕ бакӕсгӕйӕ. Историон факультетӕй Толдзгуынмӕ арвыстой иртасджыты къорд. Уыдон бынат сбӕрӕг кодтой, хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр афтӕ кӕй уыд, уый. Радзырдта сын ӕй, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ йӕхиуыл чи бавзӕрста, ахӕм бынӕттон цӕрӕг Хӕмыцаты Хадзырет. Хадзырет у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, Толдзгуыны кадджындӕр хистӕртӕй иу. Ечи рӕстӕг Гаджира ӕхуӕдӕг адтӕй тугъди. Ма чи гъуди кӕнуй, е гъуди кӕнуй, гъӕуккӕгтӕ ин чи радзурдтонцӕ, синхӕгтӕ ин, хеуӕнттӕ ин чи радзурдтонцӕ, уой. Берӕ хабӕрттӕ нин фӕккодта тугъди рӕстӕги туххӕй. Ма нин е байамудта, уомӕрдтӕмӕ цуда, ма нин е байамудта, кӕми, кӕми сӕ ингӕн. Ма си адтӕй ӕстӕс салдати нигӕд. Минкъий идарддӕр ку рацуайдта, си адтӕй чирт сӕ командири чирт. Ке ссирдтан, ка чирдта ссирдта, уоми чи ӕстӕгутӕ байзадӕй, уони хеуӕнттӕн сӕ бон уодзӕй сӕхе сӕхе гъӕутӕмӕ фӕлласун, сӕхе горӕттӕмӕ фӕлласун ма сӕ уоми банигӕнун. Дыууынӕм ӕнусы сӕйрагдӕр цаутӕй иу Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы фӕцис, уӕдӕй нырмӕ рацыд 74 азы. Мингай советон салдаты радтой сӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд, цӕмӕй знаг саст ӕрцӕуа. Абоны фӕлтӕртӕй дӕр рох не сты се дзард фыдӕлты нӕмттӕ. Толдзгуыны кӕй фехстой, уыдоны нӕмттӕ сӕрмагонд къорд сбӕрӕг кодта Цыколайы. Уыцы авд адӕймаджы бӕрӕггонд ӕрцыдысты, фӕлӕ ма бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг Толдзгуыны ныгӕд ӕрцыд 18 фашисты. Се хсӕн финаг нацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Историон факультеты минӕвӕрттӕ цы куыст бакодтой, уый хатдзӕгтӕ арвыстой Финляндимӕ. Информация Информаци сӕ хъуыд алывӕрсыг. Канд немыцӕгты оккупацийы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ Кавказы тыххӕй тох куы бацайдагъ, уый дӕр. Сӕрмагондӕй сӕ фӕндыд Толдзгуны 35 декабры 1845 азы цы цаутӕ ӕрцыд, уый тыххӕй. Бынӕттон цӕрджытӕй кӕй амардтой, уыдоны тыххӕй сӕ хъуыд информаци. Кӕд бирӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ хӕслӕвӕрд сӕ ӕнцонтӕй нӕ уыд, уӕддӕр нӕ бон цы уыд, уый сарӕзтам. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ Кавказы фӕдыл тохы цауты тыххӕй абоны онг хорз нӕ зонӕм. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ къорд Толдзгуны фыццаг кӕй уыд, уыцы цауты тыххӕй материал чи ӕрӕмбырд кодта, уый загътой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Фыццӕгӕм ноябры Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады райдайдзӕн фарӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Народный участковый». Дӕсӕм ноябрмӕ интернетӕй алы пайдагӕнӕгӕн дӕр фадат уыдзӕн рауагъдады хӕдзар «Комсомольская правда-йы порталы иу кандидатыл схъӕлӕс кӕнынӕн. Ӕркаст у тынг парахат, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы службӕйы кусы 44 000 адӕймаджы. Нӕ бӕстӕйы алы субъектӕй дӕр ӕркасты финалы бацархайыны бар ис ӕрмӕстдӕр иу минӕварӕн. Уыдон уыдзысты территориалон ӕмӕ регионалон къӕпхӕнты чи рамбула, 300 000 уӕрӕсейаджы кӕуыл схъӕлӕс кӕна, уыцы участковыйтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Народный участковый» регионалон къӕпхӕны нӕ республикӕйы рамбылдта полицӕйы капитан Джелыты Родион. Уый участковыйӕ кусы Мӕздӕджы районы. Схъӕлӕс ыл кодтой Цӕгат Ирыстоны 41 940 цӕрӕджы. 2019 азы йӕхӕдӕг раргом кодта фараст закъонхӕлды, ныффыста 97 протоколы административон закъонхӕлдтыты тыххӕй. Адӕмы хъӕстытӕй ӕмӕ курдиӕттӕй ӕркаст 89-мӕ, сарӕзта дыууӕ фембӕлды цӕрджытимӕ. Ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзысты, адӕм фылдӕр кӕуыл ӕууӕндынц, уыцы полицӕйы кусӕджы. Онлайн-хъӕлӕстӕ нымайдзысты сӕрмагонд формуламӕ гӕсгӕ. Нымад дзы цӕудзӕн, участковый цы регионӕй у, уый цӕрджыты бӕрц дӕр. Уӕлахиздзауы схорзӕхджын кӕндзысты кадджын уавӕры 15 ноябры полицӕйы участковыйты профессионалон бӕрӕгбоны агъоммӕ. Чи рамбула, уымӕн та балӕвар кӕндзысты внедорожник УАЗ «Патриот». Ӕппынӕдзух фӕархайын кӕмӕн фӕхъӕуы, уымӕн бахъуаджы заман баххуыс кӕныныл. Уый у алы участковыйы сӕйрагдӕр хӕс. Кӕм кусын, уыцы хъӕуы географион бынат дӕр мӕ куыстмӕ сӕрмагонд домӕнтӕ ӕфтауы. Раздольнӕйы хъӕумӕ хӕстӕг цы Терчы хай ис, уым арӕх фембырд кӕнынц кӕфты алы хуызтӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕхъӕуы биологон ӕвӕрӕнтӕ хъахъхъӕныл дӕр кусын. Закъонхалджытимӕ тох кӕнӕм, ӕппынӕдзух рейдтӕ фӕаразӕм. Этнографион диктант ныффыстой нӕ республикӕйы. Ӕппӕтадӕмон рухстауӕн акци ацыд Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Йӕ аразджытӕ сты адӕмыхӕттыты хъуыддӕгты федералон агентад, Удмуртийы националон политикӕйы хъуыддӕгты фӕдыл ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадтӕ. Акци снысан кодтой адӕмы иудзинады бонмӕ. Ацы акцийы сӕйраг нысан у нӕ горӕты цӕрджыты хуыздӕр базонын кӕнын сӕ адӕмы историимӕ. Йӕ фӕрцы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕлвырддӕр ӕмӕ фӕарфдӕр кодтой. Диктант ныффыстой 106 сӕрмагонд фӕзуаты. Сӕхи равдыстой Уӕрӕсейы 85 регионы минӕвӕрттӕ. Абон ма ацы акцимӕ саккаг кодтой нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Уыимӕ диктант ныффыстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Фарстатӕ уыдысты ирон адӕмы истори ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты сӕйраг паддзахадон арӕнты тыххӕй. Хатдзӕгтӕ базонӕн уыдзӕн 12 декабры сӕрмагонд сайт Мир этноштелф.ру-йы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы диктант у тынг вазыгджын ӕмӕ тынг рӕсугъд хъуыддаг, кӕцы, кӕцы нын радзуры нӕ стыр ӕмӕ нӕ рӕсугъд паддзахады дыууӕсӕдӕмӕ адӕмыхатты хӕстӕг кӕй цӕрынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ хъуамӕ алчидӕр уыцы хъуыддаг зона ӕмӕ ӕмбара. Цы стыр бӕстӕ нын ис ӕмӕ цал адӕмыхатты дзы цӕры. Сӕйраг нысан ӕз афтӕ хъуыды кӕнын у адӕмӕн адӕм бамбарой, кӕм цӕрынц ӕмӕ куыд цӕрын хъӕуы, сабырдзинад куыд уа. Уымӕн ӕмӕ зонддзинад амоны сабырдзинад. Ныр та уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Прокуроры домӕнмӕ гӕсгӕ Алагиры районы тӕрхондон бынӕттон администрацийӕ ӕрдомдта, цӕмӕй бырондон аиуварс кӕной. Алагиры районы Санитарон-эпидемиологон уавӕр бӕрӕггӕнгӕйӕ разынд Уналмӕ хӕстӕг ӕнӕзакъон бырондон кӕй сӕвзӕрд, уый. Хауӕццӕгтӕ саумӕрыл кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ тӕссаг у зӕххы хайы экологон уавӕр февзӕрдӕр уӕвынӕй. Уыимӕ ма ахӕм уавӕры низтӕ кӕй апарахат уыдзысты, ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Цӕрджыты бахъахъхъӕнынмӕ прокурор курдиатимӕ фӕсидт тӕрхондонмӕ, цӕмӕй районы администраци ӕнӕзакъон бырондон аиуварс кӕна. Алагиры районы тӕрхондон прокуроры курдиат бӕстонӕй баххӕст кодта. Беслӕны дыууын ӕхсӕзаздзыд нӕлгоймагы хуысагур ӕрбацыд горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайадмӕ. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ фӕндыд кредит райсын. Уый тыххӕй курдиат ныууагъта сӕрмагонд сайты, интернеты. Дыккаг бон ӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йын банк иу милуан ӕмӕ 500 сомы хаццоны раттыны уынаффӕ рахаста. Уый тыххӕй йӕ рацагуырдтой банчы сӕрмагонд сайтмӕ 62 700 сомы арвитын. Нӕлгоймаг хъуыддагыл дыууӕ нал фӕкодта ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ арвыста. Уый фӕдыл банчы кусӕг нал фӕзынд. Горӕтгӕрон районы слестгӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг цӕстфӕлдахӕн миты фӕдыл статьямӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй сӕхи хъахъхъӕной. Цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй ма хъыгдӕрд баййӕфта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг. 61-аздзыд сылгоймаг цӕстфӕлдахджыты банчы хыгъдмӕ арвыста иу милуан ӕмӕ 800 000 сомы. Уый дзы ӕрцагуырдтой, цы ӕмбӕлгӕ компенсаци снысан кодтой, уымӕн хъалон бафидынмӕ. 61-аздзыд сылгоймаг пъӕлицӕйӕгтӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй 2015 азы Дзӕуджыхъӕуы брокерӕй фирмӕ кӕй хонынц, уым ацыд сӕрмагонд ахуыртӕ. Биржӕйы фонды сӕвӕрдта ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты кӕй фӕхӕрд, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы нал архайдта. Цыппар азы фӕстӕ 2010 азы йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Куыд ын фехъусын кодта, афтӕмӕй сылгоймаг цы ӕхца фӕхӕрд, уый ныхмӕ йын ӕмбӕлыд компенсаци 35 000 доллары. Нӕлгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕрд сты банчы сӕрмагонд хыгъды. Цӕмӕй сылгоймаг ӕххӕстӕй бауӕнда ныхӕстыл, уый тыххӕй йӕм комкоммӕ бастдзинады руаджы сдзырдтой фӕсарӕйнаг номыртӕй. Тӕлмацгӕнӕг ын-иу бамбарын кодта, зӕгъгӕ, фӕсарӕнтӕй рарвитыны тыххӕй хъӕуы хъалон бафидын. Сылгоймаг райста ӕфстау ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Августӕй октябрьмӕ цӕстфӕлдахджытӕн арвыста иу милуан ӕмӕ 800 000 сомы. Уый фӕстӕ банчы ӕмӕ хъалонты службӕйы мӕнг кусджытыл нал фӕхӕст. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл слестгӕнӕн органтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Сохиты Тугъан ссис «Золотая маска», зӕгъгӕ, театралон премийы номинант. Стыр театры музыкалон разамонӕджы кандидатурӕ балӕвӕрдтой 2008 2010 театралон сезоны хуыздӕр дирижер суӕвынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Стыр театры ис дыууын дыууӕ номинанты, 12 номинацийы. Премийы лауреаттӕ сбӕрӕг уыдзысты 2002 азы 15 апрелы. Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кӕндзысты зынгонд блогертӕ. Нӕ республикӕ бахауд регионты ахӕм номхыгъдмӕ, дӕс уӕрӕсейаг блогеры кӕдӕм абалц кӕндзысты. Мадзал сараздзысты Цӕгат Кавказыл туристон экспедицийы рӕстӕг. Ацӕудзӕн цыппӕрӕмӕй ӕстӕм ноябрьмӕ. Проекты райрӕзт къухы бафтыд Уӕрӕсейы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй. Уазджытӕ уыдзысты республикӕйы мыхуыры ӕмӕ туризмы министрады бӕрны. Блогерты хсӕн Илья Соловьев, Филипп Шевелев, Никита Сибилев ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг экскурсион программӕ. Снысан сын кодтой республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттыл балцвӕдтӕ. Ӕнӕмӕнг саходдзысты национ хӕринӕгтӕй, Цӕгат Ирыстоны культурӕимӕ сӕ базонгӕ кӕндзысты. Блогертӕ бабӕрӕг кӕндзысты Куырттаты ком, Алайнаг нӕлгоймӕгты моладзандон, Дзывгъисы фидар ӕмӕ ӕндӕр бынӕттӕ. Шанайты Елизаветӕ ӕмӕ Дэвид Нарижный систы Уӕрӕсейы Кубокы къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Ерыстӕ цыдысты Сочийы. Спортсментӕ сӕмбырд кодтой 177 нӕхъӕн ӕмӕ 95 баллы. Афтӕмӕй хуыздӕртӕ разындысты ӕвзист майданты хицӕуттӕ Арина Ушакова ӕмӕ Максим Некрасовӕй. Уӕрӕсейы Кубокы къахдзоныгътыл аивӕй бырынӕй ӕртыккӕгӕм къӕпхӕн цӕуы дыууын фарӕстӕм октябрӕй дыккӕгӕм ноябрьмӕ. Архайдтой дзы 150 спортсмены нӕ бӕстӕйы дыууын регионӕй. Хъодзаты Ӕхсары чиныджы презентаци хъӕуон хӕдзарады куыст ӕмӕ ма боныхъӕды ивддзинӕдтӕ ацы хабӕртты тыххӕй уын радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Дзуринӕгтӕ ӕцӕгдӕр нырма бирӕ, фӕлӕ уыдоны тыххӕй дыууӕ-ӕртӕ минуты фӕстӕ. Ныр та уал рекламӕмӕ бакӕсӕм. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Нӕ хуыздӕртӕ, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны фыссӕг, поэт Хъодзаты Ӕхсары ног чиныг. Абон ын уыд презентаци национ наукон чиныгдоны. Чиныг ныффыссыны хъуыды фӕзынд фыццаг йӕ чызг Хъодзаты Иридӕмӕ. Йӕ хӕсыл банымадта Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ сцӕттӕ кӕнын чиныг, стӕй ма журнал «Мах дуг»-ы 85 азмӕ. Чиныджы рауагъдыл куыстой ӕртӕ мӕйы. Кӕд дзы ныртӕккӕ 200 экземпляр йеддӕмӕ нӕ рацыд, уӕддӕр ма Хъодзаты Иридӕ фӕнд кӕны, цӕмӕй чиныг ноджы апарахат уа. Цыдӕриддӕр ныффыста, уыдон мын ӕмбырдгонд уыдысты. Рагӕй кӕнын Ӕхсары архив ӕмӕ уый тыххӕй мын цӕттӕ уыдысты наборӕй дӕр, стӕй ӕмдзӕвгӕтӕ, чингуытӕ иууылдӕр. Мыхуыры рацыди хӕрзрӕджы, фӕлӕ кадджын бынат ссардта нӕ чингуыты хсӕн. Иуӕй уымӕн ӕмӕ фыст у нӕ хуыздӕртыл Хетӕгкаты Къостайыл ӕмӕ Абайты Васойыл, иннӕмӕй та уымӕн ӕмӕ йӕ фысгӕ дӕр кодта нӕ хуыздӕртӕй иу. Ӕхсары мах нымайӕм нӕ библиотекӕйы хӕларыл. Цӕмӕй йӕм баулӕфӕм, тынг арӕх нӕ бахъӕуы йӕ сӕр, кӕм тӕлмац скӕнын, кӕм исты иумӕйаг литературон изӕр саразын. Мӕ нын алы хатт дӕр ӕххуысгӕнӕг вӕййы. Чиныг та цӕгӕйдӕр у тынг цымыдис, у рӕсугъд, хуымӕтӕг ӕвзагӕй фыст. Нӕ бафӕндыди, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ фыццаджыдӕр бакӕсой чиныг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сарӕзтам мӕнӕ абон бӕрӕгбон чиныгӕн. Чингуытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты библиотекӕтӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ма сӕ чи агуры, уыдонӕн дӕр. Презентацимӕ ӕрбамбырд сты авторы ӕмбӕлттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ поэты хорз чи зоны, уыдон. Ирон театры артист Дзанайты Эльбрус саив кодта равдыст Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй. Презентаци бацӕттӕ кодта национ наукон чиныгдоны директоры хӕдивӕг Бибуаты Иринӕ. Йӕ фӕнд уыд, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр фылдӕр чингуытӕ кӕса ӕмӕ уый руаджы хъӕздыгдӕр кӕна сӕ миддуне. Уымӕй уӕлдай ма нын Къоста цы фӕдзӕхстытӕ ныууагъта, уыдон ӕххӕстгонд куыд цӕуой. Ачи киунугӕ ку кастӕн, уӕд мӕ цӕстӕ уӕлдай хъӕбӕлдӕр ӕривардтон еу устур уацбӕл. Къостай фӕдзӕхститӕ куд сӕ ӕнхӕст кӕнӕн, зӕгъгӕ. Ма цӕмӕ гӕсгӕ ибӕл гъуама Къостай туххӕн ка дзора, нӕ адӕми уодварни хӕзнай туххӕн ка дзора, етӕ гъуама хачи уац бакӕсонцӕ ӕма балӕдӕронцӕ. Алагиры районы кӕрчыты фабрикӕйы продукци цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ апарахат уыдзӕн ӕппӕт республикӕйы дуканитыл. Ууыл сӕ зӕрдӕ дарынц Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы кӕрчыты фабрикӕйы разамынд. Ныридӕгӕн сӕм ис ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй мӕргътӕ хъӕугӕ уавӕрты дарой, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Ныхасы бар Къутӕрты Аидӕйӕн. Ацы кӕрчыты фабрикӕйы Гуыриаты Георги кусы цалдӕр азы дӕргъы. Алы райсом дӕр ӕрбацӕуы ардӕм, цӕмӕй сбӕлвырд кӕна куыстуаты техникон уавӕртӕ. Уый куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы ацы фабрикӕмӕ. Фӕнды йӕ, цӕмӕй ӕйчыты продукци ӕрмӕст Алагиры районы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт республикӕйыл дӕр апарахат уа. Райсомӕй куы рбацӕуынц кусджытӕ, уӕд фыццаджыдӕр зилынц уыцы оборудованимӕ дӕр кӕсынц, нывыл конд у ӕви нӕ, уый фенынц ӕмӕ уӕд хӕринаг байуарынц каркӕн. Бон цал хатты уарут? Бон райсомӕй дӕр хӕринаг байуарынц, стӕй фӕссихор дӕр. Бонмӕ бахӕрынц, алы бон дӕр хӕрынц цыппар тоны мӕ ӕрдӕг, фондз тоны. Кӕддӕр ацы бынаты уыдис ӕхсыры комплекс, фӕлӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ заууат уавӕрмӕ рцыд. Бынӕттӕм йе ргом раздӕхта Гӕбуты Игорь. Уый бафӕндыд ацы афтид бынаты ног куыстуат скӕнын. Ӕмӕ ницӕмӕй фӕрӕдыд. Ныртӕккӕ дзы ис алы уавӕртӕ, цӕмӕй кӕрчыты фабрикӕ размӕ цӕуа, уымӕн. Ис фӕсарӕйнаг техникон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нырыккон вентиляцион системӕ. Уӕдӕ бауагътой сӕрмагонд рухс дӕр. Фабрикӕ райдыдта кусын 2016 азы. Уӕд сӕ фыццаг продукци бахӕццӕ районтӕм. Байгом кодтой сӕхи чысыл дукани дӕр. Фабрикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ ӕнтыстдзинӕдты сӕйрагдӕр сусӕгдзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ иннӕ куыстуӕттимӕ абаргӕйӕ сӕ ӕргътӕ сты ныллӕгдӕр. Уӕдӕ кӕрчыты хойраджы хӕрзхъӕддзинад дӕр у раппӕлинаг, уый зыны сӕ продукцийыл. Ныртӕккӕ ацы фабрикӕйы ис фӕндзай мин каркӕй фылдӕр. Бӕдултӕ ма куы уыдысты, уӕд сӕ ӕрбаластой Мӕздӕджы районӕй. Куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕйчытӕ нырма сты чысыл. Цӕмӕй продукци районтӕм бахӕццӕ кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ ӕйчытӕ дӕттой дзуапп сӕйраг ГОСТ-тӕн. Фӕлӕ уал уымӕн хъӕуы нырма дыууӕ мӕйы. Кӕрчыты мыггаг у немыцаг, Ломан Браун кӕй хонынц, ахӕм. Уыдонӕн та дӕттынц сӕрмагонд хӕринаг. Уӕдӕ дихгонд цӕуы сӕкӕрмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы ӕйчытӕ хорз ӕфтауынц, фӕлӕ нырма сты чысыл. Фабрикӕйы кусджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй кӕрчытӕ фтауыны кармӕ куы бацӕуынц, уӕд сын фӕхъӕуы сӕ хойраг аивын. Ацы фабрикӕйы ис юрист дӕр. Уымӕ хауы закъоны ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны куыст ӕмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнын. Куысты, гӕххӕтты куыст, цыдӕриддӕр сӕм гӕххӕтты куыст ис, договортӕ поставщиктимӕ куыстмӕ адӕмы куы фӕисӕм, уыцы гӕххӕттӕ дӕр. Стӕй ма мӕнӕ ай куы куы райдайӕм уӕй кӕнын, уӕд нын ӕлхӕнджытимӕ договортӕ кӕй хъӕудзӕни кӕнын, ёй уымӕ куыст. Ацы куыстуат нын райдыдта грант, грантмӕ балӕвӕрдтам министерствомӕ ӕмӕ нын Казбек Варзиты Казбек тынг феххуыс кодта, йӕхӕдӕг ӕрцыди ӕмӕ нын загъта, мӕнӕ, дам, уӕ фабрикӕ цӕмӕ лӕууы, цӕуылнӕ кусы. Мӕ загътам, что не ххӕссӕм, хцайӕ не ххӕссӕм, уый тыххӕй ма нӕм ӕндӕр куыстытӕ дӕр ис, уый тыххӕй ӕмӕ кӕсаджы куыст дӕр ма кодтам, ноджы ма ӕндӕр цыдӕр куыстытӕ. Ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтам гӕххӕттӕ, уый дӕр уыди мӕ куыст, балӕвӕрдтам алцыдӕр, куыд хъуыди, афтӕ балӕвӕрдтам ӕмӕ нын радтой грант. Афтӕмӕй грант сӕ къухты бафтыд, рамбылдтой фараст милуаны бӕрц. Уый фӕрцы ӕлхӕд ӕрцыдысты ныртӕккӕ кӕрчыты фабрикӕйы цӕмӕй пайда кӕнынц, уыцы кусӕнгӕрзтӕ. Тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕнынц Алагиры районы цы кӕрчыты фабрикӕ ис, уый продукци апарахат кӕнын ӕндӕр регионтӕм дӕр. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ихын галуаны уыд ахсджиаг турнир. Фембӕлдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылды хоккейы командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз командӕйы. Се хсӕн республикӕйы алайнаг франчытӕ дӕр. Чи равдыста хуыздӕр арӕхстдзинад ӕмӕ кӕцы командӕйӕн скодтой тӕрхонгӕнджытӕ хуыздӕр аргъ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Хуасдзауты Алинӕйӕн ныхасы бар. Сывӕллӕтты хоккей ӕппындӕр хистӕр къорды архайджытӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Ихыл бацайдагъ ӕцӕг тох. Фӕхӕрд уӕвын иуы дӕр нӕ фӕнды. Хъазтмӕ лӕмбынӕгӕй кӕсынц тренертӕ. Кӕм хъӕуы, уым амонынц. Иннӕ командӕты тренертӕ дӕр сӕ хъус дарынц, ныхмӕлӕуджыты тактикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл архайынц. Лӕппутӕм кӕсын, сӕ дӕсныдзинад сын иннӕтимӕ барын. Раздӕр дӕр иннӕ ерысты дӕр фембӕлдыстӕм. Алчидӕр дзы йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Ихын галуаны къах бавӕрӕн нӕ уыд. Хъазтмӕ бакӕсынмӕ ӕрбамбырд сты сабиты ныййарджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерыстӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт сты. Разы сты, кӕй сбуц ӕмӕ суазӕг кодтой, уымӕй. Фарсдарджытӕ дӕр се нкъарӕнтӕ не мбӕхсынц, сӕ командӕтыл сӕ зӕрдӕ риссы. Сывӕллӕтты ныййарджытӕ дӕр ӕрбамбырд сты ам, бирӕ стӕм. Нӕ сабитимӕ алкӕмдӕр вӕййӕм, сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, Бирӕ сӕ уарзӕм. Алы хъазты рӕстӕг дӕр сыл тынг фӕмӕт кӕнӕм. Бӕрӕг ныл кӕд алы хатт нӕ вӕййы, уӕддӕр сыл тынг тыхсӕм. Ацы хъазт уыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты ерысты фыццаг къӕпхӕн. Архайдтой дзы ӕхсӕз командӕйы – Волгоград, Ростов-на-Дону ӕмӕ Стъараполӕй. Се хсӕн нӕхи алайнаг фыранчытӕ. Ерыстӕ ахсджиаг сты алы командӕйӕн дӕр. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты фондз хъазты рӕстӕг. Аргъ та сын кӕнынц бӕрнон тӕрхонгӕнджыты къорд Краснодарӕй. Дыууӕ хуыздӕр командӕйӕн уыдзӕнис фадат Сочийы кӕронбӕттӕны ерысты бацархайын. Ерысты аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабиты хсӕн хуыздӕртӕ сбӕрӕг кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Хъазты сбӕрӕг уыдзысты хуыздӕртӕ. Иу командӕйы бон уыдзӕнис уӕлахиздзау суӕвын абон, райсом та иннӕ командӕ. Хуыздӕртӕ ногӕй куы фембӕлой, уӕд се хсӕн тыхджындӕр рабӕрӕг уыдзӕн. Хоккейӕ чи хъазы, уыдон куыд кӕстӕр сты, афтӕ сӕхи ӕнтыстджындӕр ӕвдисынц. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм ерыстӕ сарӕзтой дыккаг хатт. Йӕ аразджытӕ бузныг сты нӕ республикӕйы спорты министрадӕй, ӕмбӕлгӕ хуыз сын кӕй бакодтой, уымӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георги, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕртӕ ӕвзист майданы ӕмӕ иу бронзӕ. Ахӕм хӕзнатимӕ ссыдысты цӕгатирыстойнаг спортсментӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты дунеон ерыстӕй. Ацыдысты Будапешты. Архайдтой дзы, дыууын ӕртӕ азы кӕуыл нӕма цӕуы, уыцы спортсментӕ. Абон сыл сӕмбӕлдысты Беслӕны аэропорты. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы архайджытӕ рамбылдтой фыццаг бынат. Систы авд майданы хицӕуттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕртты хсӕн Уалыты Чермен, Цӕкуылаты Батырбег ӕмӕ Голоты Виталий рамбылдтой ӕвзист майдантӕ. Уалыты Радик та сси бронзӕ майданы хицау. Лӕппутӕ радзырдтой сӕ ӕнкъарӕнты тыххӕй, ерыстӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй. Нӕхи соревнованитӕм Сочийы цӕттӕ кодтам. Дыууӕ къуырийы бӕрц уым фестӕм. Сбортӕ, тренертӕ дӕр немӕ. Цыдыстӕм фыццаг бынӕттӕ ахсынмӕ, фӕлӕ нӕ къухты, нӕ фӕндтӕ нӕ къухты нӕ бафтыдысты. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, уый уый хорз, Хуыцауӕн табу, афтӕ дӕр кӕй рауади, уый. Ӕз ӕртыккаг бынат райстон, фӕлӕ ӕртӕ цыппарӕй уыдыстӕм, иннӕтӕ та дыккӕгтӕ систы. Кусдзыстӕм фылдӕр, дыууӕ хатты фылдӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, кусын, цӕмӕй фыццаг бынаты исӕм, уый тыххӕй. Нӕ кӕстӕртӕ равдыстой, мӕ бон зӕгъын нӕу стыр скъуыхдзинад, фӕлӕ уый скъуыхдзинад ӕмӕ абон цы майдантӕ раластой, уыдоныл дӕр мах тынг цин кӕнӕм. Бакусдзыстӕм ууыл, цӕмӕй райсом бон сӕ рӕдыдтӕ сымраст кӕной ӕмӕ иннӕ хатт куы рцӕуой, уӕд сӕ сызгъӕрин майдантимӕ сӕ цин кӕндзыстӕм. Фыццаг мит ӕруарыд Цӕгат Ирыстоны. Зымӕг сабыргай йӕ бартӕ йӕхимӕ исы. Кӕд Дзӕуджыхъӕуы нырма митдзаст боныхъӕд у, уӕд хӕххон районты ныридӕгӕн мит тъыфылӕй уары. Мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут, ацы кадртӕ систой Дыгургомы. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мит уарын райдыдта фӕссихор ӕмӕ суанг изӕрмӕ ӕнӕрынцайгӕйӕ. Зӕхх урс адардта. Ахӕм уавӕры сты Уӕллаг Фыййагдоны дӕр. Бирӕ фӕлӕудзӕн ацы мит ӕви нӕ, уый нырма зын зӕгъӕн у, фӕлӕ республикӕйы гидрометцентры куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн ӕртыккӕгӕм, цыппӕрӕм ноябрмӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стълф ТВ-йыл. Ныр та кӕсут ног изӕрыгон ток-шоу «Рафинад», зӕгъгӕ. Не мкусджытӕ Джанайты Альбинӕ ӕмӕ Моргуаты Камила бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Ӕрбахуыдтой уазджыты дӕр. Чи сты, уый базондзыстут чысыл фӕстӕдӕр. Мах та уын зӕгъӕм ӕнӕниз ут, уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.